kultura, kinaagman, kinaiya, kag parangabuyan, istorya kang tumandok nga Antikenyo. Kaimaw nanday JM, Feby kag Ani. Good morning, Antique! Sang ka masanag, malinong, malipayon kag bugana nga adlaw sa tanan ng mga Antikenyo. Radya kita tulad sa baybayin kang San Pedro sa San Jose, Antique. Sa Esplanade nga sara sa mga ginapabugal nga para patawayan kag lagawan radya sa ating probinsya. Ako si Feby. Kag ako naman si JM. Kag ako gali si Ani, kag live kita ka Jazz sa Tumandag TV kag Kadyaw Cares. Kag welcome sa sangka episode kaimaw kang inyong pamahaw nga pagpatpat kun aga. Pares sa inyong pandesal kag kape. Good morning, Antique! Ang Good Morning Antique live natin nga ginadara sa mga nagakalain-lain nga social media platforms. Agto lang sa Facebook pages affiliated sa Tumandag TV, ang Kadyaw Cares, Antique News Updates, Community Digital Correspondence kag Province of Antique YouTube channel. Gani like, comment, and share our live stream para mas maparapta pagid natin ang good vibes. Before anything else, Feby, Ani, Happy National Women's Month kaninyo nga darwa. Thank you so much. Kag syempre, Happy National Women's Month man sa tanan nga mga tumandok nga Antikenya nga nagalantaw live kanatin kadya nga aga. Ani, Feby, in what way do you feel empowered as of this moment? Wow, JM, thank you for that wonderful question. Pero kadya manotice natin nga tanan nga mga ubra kang laki, kaya rin man kang mga bahi. Now I can say nga, or we can say nga, babahi ka, hindi babae lang. Yes, kag ginaubra mo dya nga wala ka bla tilabot sa hambalin ka iba. And you step up in the community, gid, as a woman. And that what makes us empowered. Diba? Sakto? Tama? Yes. Ay kag sa episode ka dyan, maka-imo nato ng isa ka empowered woman. Pero last week, dito kita sa baybayin kang Tibyaw kag Anini, right? Manaan man natin nga sa 16 ka mga banwa sa Antique, redyan makita sa coastline. Amo gani, duro pa atin nga mga baybay nga mga aragtunan. Sakto gid, Feby, radya sa banwa kang San Jose de Buenavista, pangingisda gid ang major livelihood kang mga taga-radya. Kapin pa kung rapit ka sa baybay. Kag kung ikaw bakas lang, hindi ka gid magutman. Oo, di, kag kun pa bakas-bakas lang man, hindi gid magpaperdi ang atin tumandok nga Antikenyo. So ang aton bisita kadya nga aga sangka Antikenya nga nagapanikasig para sa anang pamilya. Bakat hadlang ang ana pagkababayi o kunang ana tinapusan kay tana nagapati kang kun kaya kaiban, kaya naman. Uy, dali lang guys, no? Doon nakita ko rin ito Sinang Luna. At doon lang tarin. Let's go, let's go! Let's go! Imaw natin ka dyan ang lone fisher woman dyan sa barangay San Pedro, Sinang Luna Fajarillo. Hi Nang Luna, isang good morning Antique naman dyan. Good morning, Antique! Yes naman. Kamusta ikaw ba, Inang? Okay lang. Naman nang no, kay na nga duro-duro nga isda na dawi mo, no? Yung mga ragkal pa. Gani. Kisaman, rako ang dawi naman kung kisaman, wala man. Swerte-swerte lang man. Taga-diin gid ba ikaw, Nang? Tumandak kid ako nga taga San Pedro, San Jose, Antique. Tinagbuhay na ikaw radya sa San Pedro. Ti may pamilya rin ikaw, may mga kabataan rin ikaw. May bana rin ako, kag may sambilog ako nga bata. Pila rin ba ka mo katuig ka ba na yun, Nang? 8 years ka. Ay, yan ang 8 years. Pero nang wala gid ba na nagsulod sa imo nga pinsar nga mag-stop sa pagpangisda kay dyan yung walang imo nga bana. Wala, kay ginapinsar ko man nga kung sa way nga pagpangisda ko, makabulig man ako sa bana ko, sa adlaw-adlaw naman nga kinanglanan. Sakto, gid, Nang. Kag kun lantawan pa natin, di bugsay pa ang gamit ni Nang Luna. Amo dya, ang ginagamit mo nang no sa adlaw-adlaw, ang bugsay. Jaya, ang bugsay ang ginagamit ko adlaw-adlaw. Wow. I-flex nato ng buksay. Bagay magaling ka na akong mangisda, no? Charot. Bawal galita na, no? Kag ano nang no, bakit jata na de motor, tapos may mga pen light, kag lighter, ka man nga ginadara. Ay. Ano ba nang ang imo mga experiences? Kapin pa kung maglimnan blang mga tiyempo, kag may balid, kaya syempre dangerous ta nakis abalaw. So, pwede mo ma-share ang mga karanasan mo dyan, Kara? Okay naman kanakan daw, man ako nadlakan kung managat ako, bisan nagkalbalid. Kay sanay naman ako, kagura ako nakulbaan kung ano man mano kanakan, kay
sagad ako maglangoy. Kabog, 16 years nang, no? Mm. 16 years na si Nang Luna gapangisda. Sa amo ka dyan nang, ano ba imo nga mga worst experiences sa amo dyan imo nga ginahimo? Ang pinakaano ko gidang nagat ako, naka-experience ako, nagkalinog ito ako sa lawod. Expect na hindi ako makadungka kay nagrabe rin kitang ragkalkabalad, pero sa kaluoy kang mga Diyos, nakadungka ako kang safe. Alive and kicking, still. O, di ba? Kag nang andot bilang sang kananay, kailangan mo gid magpalawod, mangisda, mga budlay, sa tanga kang kadagatan nga kung actually pwede ka man ka-stay sa balay nyo lang, di ba? Ang kananay siguro para kanakan himuon gitanan para sa pamilya. Una-una gusto ko gito makabulig sa bana ko para mas adlaw-adlaw naman kinanglanon, maka-provide man ako. Di lang nga na may obra, at least ako man makaobra man ako para magtimbang kami na darwa. Sakto gid nang no, kay we need more women man nga step up sa community, kay syempre hindi lang kita mag-rely always sa mga laki, and let's break this stereotype. Ayan. And nang given nga darwa kamo kabana mo gani nagaobra, ti paano ba diyang mga kabataan nyo? Ang bata ko ra, kung magnagat ako, kag managat man ang bana ko kung adlaw-adlaw man, ginabilin ko kay Papa. Interesting kang life ni Nang Luna, no? Pero more of that when we return sa aton program, Good Morning, Antique. This is what love does for tourism in Antique. With over 244 kilometers of mountainous terrain meeting the sea, there's more love in Antique. Be it sights, heights, sand, sea, taste, and size, we've got you covered. Despite COVID, Antique has surpassed its pre-pandemic tourist arrivals by 171.18% in 2022, while the most of the country's tourism industry was still recovering. Working with local tourism stakeholders, the Antique Provincial Tourism and Cultural Affairs Office bounced back bigger, better, and safer, creating new tourism attractions, like our river cruise along the newly rehabilitated Malandog River, part of the enhanced tourism focus of Governor Rodora J. Catiao through the creation of the 2022 Tourism Task Force. We enforced responsible tourism practices to protect the environment. We set the standards for public restrooms of tourism-related businesses, improving the overall tourist experience. To move forward, we look back and look within to share what we've grown to love. Together with the DepEd and UP Visayas, Antique was the first province to complete its cultural mapping under the NCCA. We gave you a glimpse of times long gone through Handurawan. Despite pandemic restrictions, we documented and published our culinary heritage recipes in the flavors of Antique early 2022. Way before the rest of the country. We celebrate all of it. Getting here is easy. Choose between direct flights from Manila or via land and sea. We love what we do, and it shows. Storms and broken bridges haven't dampened our spirit. Our love. Love Antique. Love the Philippines. Mga kasimanwa, nagabalik ang Good Morning, Antique. Imaw sa gyapon ang strong woman, si Manang Luna. Imagine no, kadyas ang kababae, kaya rin man ang ubra ka mga lalaki. Dumapahambal gid ako nga, what can't she do? Diba, GM? Islang taten, what more can she do? Everything. She can do everything. Ikaw, Feby, kag Ani, what do you do best? Ako, siguro, since English mo ako, syempre English yun man takaw, no? I am embracing and attracting all the opportunities to be a global Antiqueña. I am a student, a leader, a host of Good Morning Antique, and a beauty queen. And I'm really honored and I'm really happy that I can use this beautiful platform to leverage my advocacy. Ikaw? Ako naman is still breaking stereotypes nga women can lead. Kaya I'm currently a leader in our community kag mga student organizations man. So, proving gid nga women has the capacity to lead gid. Tama rin guys, balik kita kay Nang Luna. No? Sorry.
Kag kung pangisda ang istoryanan ta, tanan bala, regardless of gender, makaya ang amo dyan nga urubrahan ng Let's, para kanimo. let's ask our audience to comment down below, no? Ano nga mga ubra nga for men, stereotype, or what we perceive to be jobs for men, ang kaya man ubrahon ka mga babae? Comment down below. Yes, so speaking of pangingisda, paano kag sano ikaw nag-umpisa nga mangisda ng Luna? Nag-start ako mangisda 7 years old. Nagatawas ako sa kay papa ko nga magpalawod. Ura ako ko nga nagapadudlo ako kung paano ta na mangisda. Ako mismo ga focus gid nga kung paano ta na mangisda, kung ano ginagamit niya para pagka manan ko nga kung paano ta na kung magpangisda sa mga gamit na kumatumato man ako rin kung kaubra. Diyan ka nakamaan kay Learn from experience. Imagine, 7 years old, kapang isda rin si Manang. Gagi ako kato, nagasipal lang tang kato balay-balay, no? Kagapangaway ka pa sa imo nga, Piwara! So nang ang imo nga tatay, imo nga mga kabugtuan, may ano anda ka diyan nga mga ubra or ano anda nga mga tinapusan? Ang papa ko, gaubra na kadya, gapang ubra ka baruto, gapang isda. Tapos may 3 kabugto, sang kabahay kag 2 kalaki. Bali 4 kami. Ang sang kalibahin ko nga laki, amo rang ima kong magpanagat. So ang background gigali ka pamilya nyo, jud tanan Fishing. nagbahul gid sa ano no, Pagpangisda. baybay. pangisda. Ano ba yun ang imo nga tinapusan? High school. Okay. Wow. Ginapakita gid di man nga amura nga high school graduate ta na kag proud gid ta na nga mangingisda ta na. And it requires ang good dedication man para to survive in this society. And given man no nang rapit sa baybay ang inyong balay, ang sa kaduruhon kang imo nga mga obra, andit pangingisda gid ang imong nasudlan. Sa pangisda, gina-enjoy ko sarili ko kag daw bukat ako ti kompleto kung hindi ako makapangisda. So, ginasagap-sagap Mm. kapit pa kung adlaw-adlaw mo ginahimo no. Kagkapin pa ko na mo man naging bahulan mo sa inyong nga pamilya, di ba? It's nice to know, no, nga nang Luna finds enjoyment in her job. Pero nang kung ikaw tugruan kang tsansa, iba'y lumubla ang pagpangisda sa iban nga obra? Hindi. Kaysa pagpangisda, kung magpanagat ako, at kung pag-uli ko, may time ako sa bana, kung sa bata ko asikasuhon. Adlaw-adlaw. Tinang nabatian ko daw 7 ka katuig na nga mo sa Manila ano. Ti ang duro man actually masadlan mo no sa syudad tinaga nagbalik ko gid siya para mangisda ra dya sa aton baybay. Bisan ka pangamo ko, ang pinsar ko rin dyan, mang gusto ko ng isda. Mamba kagid nga mabalik gid ako Sa Antique. Sa pagpangisda. Kag Ano gid na nga ang may dyan gid sa pangingisda nga daw hindi mo gid wala mabayaan. Enjoyment. Kaga palangga ko ang pagpangisda. Sagap gid ang sirang adlaw. Adlaw-adlaw. kag nami iwi ang environment man rin dyan sa ating mga baybayan sa ating probinsya, di ba? Nang Luna sa pagbugsay mo kang imong baruto, lato naton nga dururon nga mga daragkol nga balod ang imo ginasurong. Pero sa imong kabuhi, ano gid bala ang pinakabahol nga problema ang imo ginatubang? Financial. Ikisabay magrag ka lang balod. Lawid ka, hindi ka panganagat, hindi ka panganagat nga kang mister. Delikado bay. Tiyan mo sa nakapos sa financial, pero sa kaloy sang Diyos, makangita mo kami kang paagi kung paano kami makasulbar adlaw-adlaw. Ti ano ba nang mga solution kung mag-abot nga hindi ka mo ka hindi ka mo ka sa baybay, di ba? Paano mo ba siya masolusyonan? Kung hindi kami sa baybay, ang bana ko gangitay ka sideline, obra. Kapamanday. Panday ka balay. Kagamura nami no kay wala ta ginapastop ang mga challenges kagangita gid ta ka iba nga mga pwede ubrahon para maka-thrive sa atin nga pangabuhi kadya. That's Diba? right. Kag patas kang pagpanikasog ni Nang Luna sa pangingisda sa baybayan kang San Pedro, tana mabakod man sa pagsurong kang mga pagtiraw sa kabuhi. Pero tana padayon nga magabugsay kang anang baruto paagto sa masanag nga buwas damlag kang ana pamilya. Diyan nagapakita nga ang babayi nga tumandok nga Antiqueño, wara nagapadara sa paghampak ang balod. Padayon ang paglayag paagto sa kauswagan. Standby lang kita everyone kag magabalik ang Good Morning Antique!
Nagabalik sa liwan ang Good Morning Antike. Kag sa kadya, aton tukibon kung ano gid bala ang handom ni Nang Luna saan nga kabuhi. Sa tuod lang, JM, kada sara ka naton may handom gid nga gusto naton malabot. Pero syempre dapat may himuon man kita or dapat may gawi man kita, di bala? Sakto gid ikaw ani. Sinang Luna isa ra ka ehemplo kang mga babae nga baskag kag may pagpanikasog. Pero ano gid bala ang gusto mo nang sa imo nga kabuhi? Para kanako nang gusto ko gid sa kabuhi ko, ang ginano ko gid ang para sa bata ko lang gid. Gusto ko patapos sa eskwela. Hindi pa sa akin, okay man yung high school graduate ako, pero gusto ko pa yun makatapak tana sa anang college. Oo. Kaya hindi ko gusto maranasan na managat. Pudlay ko na managat sa tutuod lang. Uran init, imo yung nagwanta. Amo gusto ko nga, ang handom ko gid, nga makapatapos ko ang bata ko, kag magsikap man kami dalawa mag-asawa para malabot naman ang ginahandom namon para sa akin nga bata. Wow, I'm really sure nga grateful gid kagapasalamat gid ang bata mo kay may mga parents ta na nga super hardworking. Tinang pwede namon mamanan kung ano ngaran kang bata mo, ano ngaran kang bana Ang mo. bana? Ang ngaran kang bana ko is Renny Boy Marquez. Renny Boy. Ang ngaran ka bata ko Reggie Marquez. Reggie. Ka-cool no? Kung mga ngalan nila. Kagka very inspiring man no kay ang mga handom gid ka mga aton nga mga nanay kag tatay para gid sa mga bata dagid kaka natin mga kabataan. Shout out to all parents there. Nang Luna, pila na edad kay mo bata adya? 7 years old. 7 years old, nag-eskwela rin ta na? Grade 1. So aside sa education ni kiddo, ano pa gid ang iban nga ginagastosan natin? Ang ginagastusan naman ng eskwela na lang man gid. Okay naman kami sa mga pinansyal naman daw ano man kami ang akin lang gusto ko dan nga ipunan gid nga education. Education gid nga gusto ko nga nan kan. So pira ba yung imo nga adlaw-adlaw nga income ri sa pangingisda mo ng Luna? Depende kung raka ang dawi daw malipay ka man kay maka-provide man sa adlaw-adlaw. Pero kisaman ni mura man ti dawi ma'am pero sige mga balik-balik para kahit paano makapanagat kami or may grasya, makaprovide adlaw-adlaw. Pero kung wala ti dawi, mangita kang bana ko kang paagi. Wow, very resourceful gid kag Manang Luna, saludo gid kami kanimo nang no bukod lang ikaw tinanay kundi asawa man ikaw nga mapinalanggaan nga gabulig sa imo nga bana. Ginambalan ako mister ko nga maguntat rin sa pagpanagat. Pero ako na gusto ko gid nga managat kay para makabulig man ka na. Hindi lang nga tana maobra. Para ako man may tugro man ako, may provide man ako sa pamilya ko. Hindi lang nga maduya lang ako ay hindi ko man gusto nga ura ako ti obra mo. Alin kang gamay ko, trabahuso ko, hasta kadya gusto ko man nga hindi tana mayawan, mabuligay lang kami darawa. Kagina Nang Luna, no na-mention mo ang challenges sa pagpangisda. Kagka-ironic kay ang imo name Luna, which means the moon. Pero kung may bulan, hina ang dawi kang isda. Hina ang Good, no? Kag tuod ra JM. Pero in terms of luck, bala kay Nang Luna, mahambal mo bala nga swerte ko sa pangingisda. Mambal ko swerte ako sa pangisda. Kay Sa pagpangisda amo nagkilalay ni Mister. wala sa obra. Ay. Siyempre, gid man no kay nami man nga source of livelihood ang pangisda nga dya. Kag it proves man nga amura ang nagpabuhi kananda sa andang pamilya all throughout the years. Diba? Kag bilib gid kami kanimo ng Luna sa imong mga abilidad nga managat. Kag budlay man tuod sa lawod pero ginabatuan mo ang balod. Gani, dyan lang kamo mga kasimanwa kay magabalik ang Good morning, Antike! Luna! Wow. Luna! Di mo bata ang Luna rin? Damana na? Lons! Good morning! Yan gaga, Lons! Happy Women's Month, Lons! Manaan mo ang bulan kaya ka mga kababainhan? Ay, ma'am. Ha? Oh, di bata mo, paglalakos bana mo, Bi? Amor bana ko, ma'am. Sino? Renny Boy Marquez.
Gwapo pala. Kaya pala patay na patay ka. Si Regina Marquez. Darbalang? Darbata. Sara. Lons! Di si Lona, sang ka babae nga mangingisda. Auntie Kenya. Tumandak? Tumandok. Tumandak nga Auntie Kenya. Di kong bata. Diyan, ma'am. Diyan ko. Diyan sa San Pedro. Tumandak nga Auntie Kenya. Daging bata. And si Kapitan Nonong Aluhipan. Ang amputan nga Kapitan Digya. Kadya Women's Month March Cup. So gina-celebrate natin ang mga kababainhan nga sa obra nga para sa mga lalaki, no? Pero si Lona, ano full name mo, Lons? Ilona Jane Parillo, ma'am. Ilona Jane Parillo. Mo ba na taga-Tiki man? Taga-Kapis, ma'am. Oy, kumusta? So, diya si Ilona, tumandap nga Auntie Kenya. Nagbata diga sa San Pedro, sa lugar ni Kapitan Aluhipan. Tugan natin kang husto nga itulupanged ang atin kababainhan nga nakasilid sa obra nga sigahom natin nga mga lalaki lang ang pwede mag-obra. Si Lona sangka mangingisda. She's a lady fisherwoman. So, din ba galayag pa ko sa iyo? Diyan, ma'am, sa nagduan. Di may dakap ka. Dalawa ka, ma'am. Dalawa ka dabirog. Biya, sigang tabi, dakap mo. May nadakap tanak. Anong oras ka naglayag, Lons? Yes, ma'am. La! Wow! May dapli is Lona rin. Ali, Lons. Te, bligyan mo dyan kanakan, Lons? O dapli nyo, Lons? Hindi, Hindi, buhi pa, Ambis, Lons, sara. Darwa. Kasi sino dyan? Anong araw bata mo? Ji, o kapti mo sa lachi. Bata kang babae nga mga isda. Oy, Migo. Kumusta, Mix? Ginaturuan natin kang dengeg, no? Kag turuan natin kang ang sangka importansya ang sa kagabainhan nga mangingisda, fisher woman. So kaimaw ka aton kapitan duro digya ka jakap nga nga mga isda ang bayi. Ako naman naan si Luna pa lang doon. Duro imaw mo nga mga bayi nga pangisda, ikaw lang sara. Good te. Siguro next year magbalik kita digya. Siguro matuguan kang kang incentive o matuguan natin kang nakuon nga inspirasyon ang iban nga kababainhan ugto gasulang sa nga gatong its lang minsan. No? So si Lona sangka madinlag-en nga babayi. Kag swerte si manan bana mo? Renny Boy, ma'am. Si Renny Boy. Swerte ka, Renny Boy. Ay matandos ay mong sawa. Ha? Kapangisda man ka rin? Makan mo dyan, ha? Paano mong indakap dyan? Gindawi. Sige, kung bigyan akong nakar na, bakalan ko ra. So, kita nyo mga kasimanwa sa mga panahon nga dyan, sino makaisip nga sa kababayi? Sangka babayi tumandek nga Auntie Kenya, sangka mangingisda. Ginapabugal tagid ikaw Lons, kag halin sa provincial government, kag halin sa mga Auntie Kenyos all over the world. Hay nagasilang ka dya ang mga Auntie Kenyos sa bilog nga kalibutan. Tugan naman ikaw kang food packs, kaimaw ka mga imaw mo dya. Di ang food packs, food packs. Symbolic lang dya ha, symbolic lang dya. Kang duro pa nga batunon mo, financial kag livelihood project halin sa provincial government. Lons, may gatas dyan, pero may kape para kay rin, kag kay bata, may lupas bata mo. Pero bakit amo lang dyan batunon ni Lona, kundi sangka simbolo, kang sangka bulig ka mga Auntie Kenyo, sa sangka babayi, nga maisig, matandes, kag tugro ka inspirasyon sa kapwa niyang babae. So, sa mga gasilon kaninyo dyan, hindi nga mga kababainhan, hindi ka mo magkahadlok, magsilod sa sangka orobrahan nga abi natin katuanay, mga lalaki lang ang pwede maghimo. Diyan, ipakita ni Lona nga pwede gali sa kababae mga ngisda. Bisan sa construction, pwede kasilod ang mga babae, no? Kadya sa panahon nga dyan. So, ang mga kaimaw mo, Lon, sa ikaw naging, tuguan namon kamo kang food packs, ikaw gid ang may pangkabuhayan project halin sa provincial government. Thank you, Kap. Thank you, Bob. Kag
makabaton man ang imong mga kaimaw ren, makabaton man imong mga kaimaw kang solar radio. Agad nga maglayag gani kamo, mabatian ninyo kung ano mga balita, kapin pa kung may mga gabot nga bagyo. Ha? Agad din ka mong palayag ha, magbagyo. So on behalf of Antikeños all over the world, at sa tanan nga kababainhan, especially Antikeñas, Luna is a good example, proud example of what an Antikeña is. Maisig, matandes, kang nakatugro kang inspirasyon sa anong mga kaimo digya sa Barangay San Pedro, San Jose, Antique. Bye-bye! Nagabalik-liwan ang Good Morning Antique! At sa kadya, pag-istoryahan naman natin kung para kanino bumabangon si Nang Luna. Gani, welcome natin ang mga tao sa likod kang pagpanikasog kang ating strong woman nga si Nang Luna. The Farillo family! Woohoo! Hello po! Good morning! Hello, good morning! Good morning! Hi! Welcome sa ating guest kadya nga adlaw ang pamilya ni Nang Luna. Ang sir, ang Gol, pwede mo mapakilala inyong mga kaugalingan? Boy Marquez. Sister Reggie Boy. Kag si Reggie Marquez. Cute. Reggie. Oh, yeah, Si Sir Renny Boy, no? Renny Boy kag si Reggie. Yes. Luwas lang kay Nang Luna, si tatay nagapangisda man. Pira sa inyong pamilya o kung pira din ka henerasyon ang pagpangisda niyo ba, tay? Ako lang ang saraga pangisda sa among pamilya. Ay, okay. Pira karon ba tay katuig nagapangisda? 8 tuig. 8 years. So si tatay ang isa lang sa ilang pamilya nga nagapangisda. Si Nang Luna naman 16 years and she came from a family of fisher folks. Kag kay nagin interview ta si Nang Luna kung ano ang mga experiences na sa pagpangisda. Kadyabi interview taman si tatay kung ano ba na imo nga mga naagyan sa pagpangisda nga dya nga piraran ka years. Ano man, ragkol balod, kagano, napagyuwal sa tunga lawod. Nabutan man ragkol balod. Amura gani no nga saludo gid kita sa atin nga mga fisher folks kay syempre hindi tagid ma-expect ang mga pwede matabo sa mga dagat nga dya. Kag very hardworking gid tanda despite ka mga amo dya nga mga challenges, di ba? So, sa amo ka dya, sir, may gusto ka mga mensahe para kay Nang Luna. Along lang tana pirmi, magpalawod ta na. Wala I love you. Pero gani ka mo Nahiya katuig nga pa si- mag-asawa. 8 years. 8 years. So, Yes. pang nagkilalahay sanda ng isda man dayon. Grabe, the things we do for love. Wow, grabe. Yan ang sana all talaga, yes. Dahil sa pag-ibig ako ay natutong mangisda. Si baby, beta na, may gusto ko ang balin kay, Kay mama nanay mo, mo. Ed. I love you, ma. Shy type sanda. Na may hata na pero I'm pretty sure nga deep inside his heart nga thankful kita na isa anang mga parents. Kag as children, gid man, very, very happy. Gid kita nga mo diyang mga sakripisyo kang atin mga ginikanan. Kag kay na, sa kasanagan, may espesyal nga tao nga nagbisita kaninyo, di bala Nang Luna. Kag mahambal mo bala nga sa radya sa imong wishes nga natuman? Kay kang ginpambal ni Gob kanakan tawan ako kang livelihood project amo na gina kapasalamat ako kana kung gitawan ako kang amo karang opportunity kag tanawon ko gid nga bahal nga ano kana kay makabulig gid sa akin nga pamilya nga nang itugro kanakan. Right, syempre, it is just but fitting to acknowledge the only fisherwoman rigya sa San Pedro. Kagina nakita nato no mga kasimanwa nga nagbisita ang warat lain kundi ang aton pinalangga nga gobernadora rigya sa Barangay San Pedro. Nakaistorya man kamo kay na ni Gov? Ano man ninyo ginistoryahan? About sa ibulig na kanakan livelihood program, tumabulig financial. Overwhelmed ako kag nagpasalamat ako kana. Gob, thank you sa opportunity nga itugro mo kanakan kay manan ko nga bahol nga bulig para sa pamilya ko. Deserve mo gid ang kasadya nga dabatyagan mo ka dyan ng Luna. Kay tungod, isa ikaw ka ehemplo kang mabaskag kag may ikasarang nga babayi.
Pareho kang nanay kang ating probinsya nga si Governor Dodod Cadjao, ang pag-ulikid mo bilang babae sa imong pamilya isara sa rason and that empowered ang ating mga kababainhan sa sosyedad. Right, deserve. Gani ano imong mahambal ng Luna sa tanan nga mga babae nga padayon nga nagapanikasog bisan budlay ang pangabuhi. Ang mahambal ko sa tanan nga ginikanan all over the world, single mom or married, basta para sa pamilya, ura ka mo ginatapakan nga taho, para sa mga kinabukasan kinyo mga pinalangga nga mga bata, go lang. Go lang. Yes. Go for the go. Indeed, and that's an empowered woman. Salamat gid ng Luna sa imong pagsaysay kang pangabuhi kasang ka strong woman. Basta Auntie Kenya, guwapa gid kag may ipabugan. And before we officially end our episode, ginapangabay ang mga pinalangga nga kasimanwa nga i-like kag i-follow ang mga official Facebook pages nga naka-flash on screen. Aton man ginapasalamatan ang mga masunod nga nangin kabahin agad ang jang episode nangin madinalagan. Of course, our very own Auntie Kenya Guapa, Governor Rodora Cadjao, Mr. Rexon Notke, the Executive Assistant of the Governor, Mr. Jun Lee M. Silo, OICPIO, Ms. Cherlyn Quanico, Lipo, Province of Antique, Heads of Offices of the Provincial Government of Antique, PIO staff and employees, production staff, and of course, sa aton pinalangga nga mga tumandak nga Antikenyo sa bilog nga probinsya, kag kung sa diin man nga parte kang kalibutan. Ang Good Morning Antique magapadayon pagid sa paglantad kang mga istorya na hanungod sa kultura, kinaadman, kinaiya kag parangabuyan. Istorya kang tumandok nga Antikenyo. Gani, ako, ikaw, kita nga mga Antikenyo ang bida. See you sa next edition kang Good Morning, Antique! Ako, ikaw, kita nga mga Antikenyo ang bida. Good Morning, Antique! Good morning, Antique!